מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ס"ו עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן די זעקסטע שורה, אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געהאט גערעדט א סתירה אין רבי יהודה אליינס. ווען ס'קומט צו מחצית השקל, ווייסט מען, קומט חודש אדר, געבט יעדער איינער מחצית השקל, ס'דא א שפעציעלע לשכה, דארט האט מען אריינגעלייגט די מחצית השקל. יעצט קומט חודש ניסן, ברענגט מען דריי כלים, מען נעמט דעם ערשטן כלי, מען שרייבט אויף דעם א א', און מען הייבט אן אנפילן די גאנצע כלי פול מיט געלט. נאך א כלי, שרייבט אויף דעם ב', מען פילט אן א גאנצע כלי פול מיט געלט. א דריטע כלי, שרייבט אויף דעם ג', און מען פילט אן די גאנצע זאך מיט געלט. דאס אלעס איז מען מזכה פאר גאנץ כלל ישראל, יעדער איינער וואס האט געשיקט געלט, יעדער איינער אפילו די געלט איז נישט אנגעקומען, צו ס'איז געווארן גע'גנב'עט, ס'איז געווארן פארלוירן, יעדער איינער באקומט דא א חלק פון דעם, און זאלסט וויסן גאנץ כלל ישראל האבן א חלק אין דעם. און דורך דעם ווען איך נעם עס דעם ערשטן כלי און איך הייב אן נוצן געלט פון דעם צו קויפן קרבנות ציבור, איז פשט דער קרבן באלאנגט יעצט צו גאנץ כלל ישראל. איז די שאלה געווען אזוי, איך האב דא געהאט א ציבור וואס זיי האבן געשיקט זייער געלט, א שליח ברענגט ארויף זייער געלט, למעשה וואס איז געשען איז, אויפן וועג ס'איז געווארן פארלוירן, אדער ס'איז געווארן גע'גנב'עט. און דער שליח ער שרייט חי וקיים איך בין נישט שולדיג, ער מאכט אפילו א שבועה צום ציבור און ער זאגט איך בין נישט שולדיג. און ס'איז נאך געווען פאר מ'האט תורם געווען, איז די הלכה אז זיי דארפן שיקן פרישע שקלים, די גאנצע ציבור נעמט נאכאמאל יעדער איינער מחצית השקל און מ'שיקט עס ארויף צום בית המקדש. יעצט וואס געשעט אבער אז למעשה האט מען געטראפן דאס געלט, צו די גנב האט געזאגט ווייסט וואס, גנב'נען מחצית השקל ניין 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 דאס וויל איך נישט, און ער געט עס צוריק. איז דער ציבור האט יעצט געגעבן צוויי מאל מחצית השקל. די שאלה איז יעצט קען איך דאס גיין נוצן פאר קומענדיגע יאר, אדער זאגט ניין דאס איז מחצית השקל, דאס איז מחצית השקל, ס'איז אלעס פון דעם יאר, און ס'איז נישט דא אזא זאך האבן קרעדיט פאר קומענדיגע יאר. חכמים זאגן נישט דא אזא זאך. יעדע איינס איז שקלים, דאס אלעס גייט פאר דעם יאר, נעקסט יאר האסטו געגעבן נאכאמאל. רבי יהודה זאגט ניין, רבי יהודה זאגט איך האב דא א קרעדיט, די אלע מענטשן האבן געגעבן צוויי מאל, קומענדיגע יאר האב איך דאך נאכאמאל א חוב, איך מוז נאכאמאל געבן מחצית השקל, איז קען איך האלטן דאס געלט און עס גיין נוצן פאר קומענדיגע יאר'ס מחצית השקל. פארוואס האט די גמרא פארשטאנען אז שיטת רבי יהודה איז אז א חוב וואס גייט זיך איבערשפילן נאכאמאל, ס'גייט קומען קומענדיגע יאר, קען איך עס יעצט אוועקלייגן איך וועל עס האלטן פאר קומענדיגע יאר. נאר די גמרא געהאט א שטיקל פראבלעם דערמיט. ווייל רבי יהודה זאגט אונז נאך א הלכה ווען עס קומט צום פר מיטן שעיר להשם וואס זענען געווארן פארלוירן. און די מעשה גייט אזוי. כהן גדול האט זיך געמאכט זיין גורל, ער האט דא א שעיר להשם, שעיר לעזאזל, לאמיר זאגן דער שעיר להשם איז געווארן פארלוירן, צו די פר, זיין אייגענע פר וואס אויף דעם דארף ער זאגן וידוי, דאס איז געווארן פארלוירן. וואס טו איך יעצט? איך ברענג פרישע בהמות. ברענגט א פרישן פר, ברענגט א פרישע שעיר, און מען גייט יעצט מאכן די עבודה. למעשה מען האט געענדיגט די עבודה, און מען טרעפט די ערשטע בהמה דא. איך טרעף דעם פר, איך טרעף דעם שעיר, די שאלה איז יעצט וואס טו איך מיט זיי? זאגט מיר רבי יהודה, מיתה, דו נעמסט די צוויי בהמות, אדער די פר, אדער די שעיר, אדער ביידע, נעמסט די, און ס'גייט אויס למיתה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, פארוואס? און די גמרא האט פארשטאנען, צו זאגן דאס איז א פראבלעם פון א חטאת שנתכפרו בעליה, האט דער ריטב"א מסביר געווען שוין אז דאס קען נישט זיין די פראבלעם. ווייל די ביידע קרבנות, די תכלית פון זיי איז, פאר טומאת מקדש וקדשיו. און דאס איז א זאך וואס קומט יעדע יאר איבער נאכאמאל. קומענדיגע יאר וועסטו אויך מקריב זיין אזא סארט קרבן. אפילו יעדער איינער שרייט חי וקיים מיר ווייסן קלאר מ'האט קיינמאל נישט עובר געווען אויף אזא סארט עבירה, וועט מען זיך אלץ מקריב זיין. איז דאס נישט קיין נארמאלע פאל פון א חטאת שנתכפרו בעליה און פארדעם זאגט רבי יהודה אז מ'מוז ארויסגיין למיתה. אלא מאי די גמרא פארשטאנען, די סיבה פארוואס רבי יהודה האלט מ'מוז ארויסגיין למיתה, איז פשוט איין זאך, אז דו האסט א זאך און דו ווילסט עס האלטן פאר קומענדיגע יאר, אפילו די זעלבע חוב קומט נאכאמאל אין א יאר צייט, קען איך דאס נישט מאכן, איך קען נישט האלטן א זאך פון די יאר אריבער צו קומענדיגע יאר. און פאר דעם פרעגט די גמרא א מינוט, יעצט האב איך דא א סתירה. ביי שקלים זאגט מיר רבי יהודה, יא געזונטהייט, דו האסט דא געלט פון דעם יאר, האסט געגעבן דאפעלט, נעקסט יאר וועט זיין די זעלבע חוב נאכאמאל, האלט די געלט צו קומענדיגע יאר. מה שאין כן ווען ס'קומט צום פר, צו ס'קומט צום שעיר, זאגט רבי יהודה ניין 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 דאס קענסטו נישט טון, ילך למיתה, מ'דארף עס ארויסווארפן. וואס איז די חילוק? פארוואס ביי שקלים זאגסטו מיר יא קענסט עס האלטן פאר קומענדיגע יאר, און ווען ס'קומט צום פר, ס'קומט צום שעיר זאגסטו ניין מ'קען נישט טון אזא סארט זאך? און דאס איז געווען די סתירה וואס אונז האבן געטראפן אין שיטת רבי יהודה. די גמרא האט שוין פרובירט צו ענטפערן אויף פיר פארשידענע וועגן, און למעשה דאס אלעס האט נישט געקלאפט. איז ווייטער גייט די גמרא עס פרובירן מיט א פיפטע וועג. איז לאמיר נעמען די זעקסטע שורה פון אויבן ס"ו עמוד א', ווי די שורה ענדיגט זיך מיטן ווארט אלא. זאגט די גמרא אזוי, אלא אמר רבא זאגט רבא, גזירה משום תקלה, איך וועל דיר מחדש זיין א נייע פראבלעם. אז איך זאל האלטן די בהמה פון איין יאר צום קומענדיגע יאר, עט זיין א תקלה דא. וויבאלד איך האב מורא פון די תקלה, זאג איך דיר טו נישט אזא סארט זאך, גיי מיר נישט האלטן א בהמה פון איין יאר צום צווייטן. און די גמרא גייט באלד מסביר זיין וואס די פראבלעם די תקלה איז דא. אבער ערשט, ווי זע איך אזא געדאנק בכלל תקלה? עפעס א נייע המצאה דאס? וואס איז דאס? זאגט די גמרא ניין. דתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא וואס די ברייתא איז אויך מסביר דעם פראבלעם פון א תקלה. די ברייתא זאגט אונז אזוי, אין מקדישין ואין מעריכין ואין מחרימין בזמן הזה. א מענטש זאל היינט גיין מקדיש זיין א זאך, קען איך נישט טון. א מענטש זאל זאגן ערכי עלי, איך וויל געבן מיין ווערט וויל איך געבן פאר קדשים, איך קען נישט טון אזא זאך. ואין מחרימין, מחרימין איז אויך א וועג פון מקדיש זיין א זאך. איך קען דאס נישט טון בזמן הזה. וואס איז די סיבה דערפאר? תקלה. איך האב מורא אז דו גייסט דא אוועק לייגן געלט, צו דו גייסט מקדש זיין א בהמה, צו וואס דו זאלסט נאר נעמען, איך האב דאך נישט קיין בית המקדש, איך קען עס נערגעץ נישט איבערגעבן, דו זאלסט עס האלטן ביי דיך אינדערהיים, עס וועט צוקומען עס נוצן, עסטו עובר זיין אויף מעילה. און פאר דעם זאג איך דיר, עס איז נישט דא אזא זאך, היינטיגע צייטן זאלסטו נישט גיין מקדש זיין א זאך. אבער זאגט די ברייתא ווייטער ואם הקדיש, דער אויבער חכם איז יא געגאנגען האט יא מקדיש געווען, אדער והעריך ער האט יא געזאגט ערכי עלי, אדער והחרים האט יא מקדיש געווען עפעס א זאך, ווענדט זיך וואס ס'איז. בהמה תעקר, אויב ס'איז א בהמה, תעקר, מ'וועט שוין זען וואס דאס מיינט. פירות כסות וכלים, אויב מ'האנדלט זיך דא מיט פירות כסות אדער כלים, ירקיבו, זאלסט אליין לאזן פארפוילט ווערן. מעות וכלי מתכות, זאכן וואס קען נישט פארפוילט ווערן, יוליך הנאה לים המלח. זאל איך עס נעמען איך זאל עס אריינווארפן ים המלח אדער פודה זיין אריינווארפן ים המלח, ס'איז א שמועס אליינס וויאזוי מען טוט עס. די פוינט איז ים המלח איז א פלאץ וואס קיינער דרייט זיך נישט דארטן, זאלסט פטור ווערן פון דעם חפץ. די גמרא שמועסט אויס, ביי די בהמה האסטו געזאגט תעקר, פרעגט די גמרא ואיזו היא תעקר, וואס איז די תעקר וואס טו איך דא מיט א בהמה וואס איך האב מקדיש געווען? נועל דלת לפניה והיא מתה מאליה, איך נעם דעם בהמה, איך שפאר עס איין אין א צימער, און דארטן זאל עס שטארבן. פארוואס? ווייל איך האב מורא פון א תקלה. אז איך וועל האבן ביי מיך אינדערהיים א בהמה וואס דרייט זיך אין מיין שטאל, און איך זאל זיך נוצן דערמיט, בין איך עובר, איך וועל עובר זיין אויף מעילה, איך האב נישט קיין בית המקדש, וואס זאל איך טון דערמיט יעצט? האב איך א מורא'דיגע פראבלעם, די תקלה מאכט מיר איך זאל נעמען די בהמה, זאל עס איינשפארן זאל עס גיין טאקע למיתה. זעה איך די געדאנק פון א תקלה, דאס איז נישט קיין נייע זאך, דאס איז זעה איך שוין אין די ברייתא. און אויף דעם זאגט די גמרא אקעי, לאמיר צוריק גיין צו אונז. האסט מיר מסביר געווען דו ווייסט פארוואס רבי יהודה זאגט ביים פר, ביים שעיר זאגט ער מיר זאלסטו וויסן, דו האסט אזא בהמה מוז עס ארויסגיין למיתה, און ער זאגט קענסט נישט האלטן פאר קומענדיגע יאר. פארוואס? האט רבא געזאגט וועגן תקלה. פרעגט די גמרא יעצט תקלה דמאי? וועלכע תקלה האסטו דא מורא? אי תקלה דהקרבה, אפשר האסטו מורא, איך קען דיר הערן אזא סארט זאך, אז דו האסט אזא בהמה, דו האסט דעם פר פונעם כהן גדול, צו דו האסט די שעיר להשם וואס דרייט זיך ביי דיך, וועסטו מחליט זיין ווייסט וואס לאמיר עס מקריב זיין, און איך קען דאך נישט מקריב זיין אינמיטן יאר, און דאס וויל איך נישט זאלסט טון, און פאר דעם זאג איך דיר ווייסט נעם די בהמה שיק עס אויס למיתה, איך קען דערהערן אזא זאך, אויב אזוי פרעג איך דיר אפילו כל רועות נמי. מיר ווייסן ס'איז דא אנדערע סארט קרבנות וואס די הלכה איז פון זיי איז ירעה עד שיסתאב, שיק עס אויס אויפן פעלד, זאל עס באקומען א מום, ווען ס'וועט באקומען א מום וועט מען עס פארקויפן, און די געלט וועט מען קויפן אנדערע קרבנות. אויב זאגסטו מיר אז איך האב א חשש ביי מיין פר מיין שעיר אז איך זאל עס גיין נוצן איך זאל עס גיין מקריב זיין און פאר דעם זאג איך איך האלט עס נישט, איז ווי קען זיין ביי אנדערע סארט קרבנות איז יא דא אזא געדאנק פון ירעה עד שיסתאב? און אי נמי תקלה דגיזה ועבודה, אפשר זאגסטו ניין, די פראבלעם איז דא גיזה ועבודה, אז וואס מ'וועט זיך נוצן דערמיט, מ'וועט נוצן די וואל דערפון, מ'וועט מאכן עפעס ארבעט דערמיט, און פאר דעם זאג איך דיר האלט נישט אינדערהיים אזא בהמה, קען איך אויך דערהערן, אבער ווייטער פרעג איך דיר, אפילו כל רועות נמי, ווען ס'איז נאר דא אזא דין פון מ'זאל מ'זאל נעמען די בהמה מ'זאל שיקן אויפן פעלד פאשענען ביז ס'באקומט א מום, ווי קען איך זאגן אזא זאך? פארוואס האסטו דארט נישט מורא מ'גייט זיך נוצן דערמיט? וואס האסטו דארט נישט מורא מ'גייט נוצן די גיזה דערפון? און פאר דעם דארפסטו מיר מסביר זיין וואס איז די חילוק דא, ביי אונז זאגסטו מיר, דו האסט אזא פר, דו האסט אזא שעיר, גיי עס נישט איבערנוצן קומענדיגע יאר, ניין זאלסט פטור ווערן דערפון זאלסט עס גיין הרג'נען. פארוואס? תקלה יא, אבער די תקלה איז אז דו האסט מורא פון אזא זאך, דארפסטו ביי אנדערע קרבנות אויך האבן דעם פראבלעם. און אויף דעם ענטפערט די גמרא לעולם תקלה דהקרבה. ביסט גערעכט געווען וואס דו האסט געמיינט לכתחילה. די תקלה איז דא אז דו עסט עס מקריב זיין די בהמה. און דאס וויל איך נישט זאל געשען. פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו נעמען די בהמה ענדערש שיקסט למיתה, ווייל איך האב מורא ס'וועט אויסקומען א תקלה דו עסט עס מקריב זיין. איי פארוואס האסטו דא מער מורא ווי אלע אנדערע בהמות וואס מען שיקט יא ארויס פאשענען? די תירוץ איז, והנך דלאו בני הקרבה נינהו, לא טריד בהו. א בהמה נארמאל וואס איך שיק ארויס ירעה עד שיסתאב, מיינט דאס אז איך שיק עס ארויס, איך ווייס איך גיי קיינמאל דאס נישט מקריב זיין, מיין קאפ איז שוין אוועק פון די בהמה, איך ווייס די בהמה האלט איך סך הכל ביז ס'באקומט א מום, כ'וועל שפעטער פארקויפן, און מיט די געלט וועל איך קויפן א אנדערע קרבן. דא אז דו געסט מיר א בהמה און דו זאגסט מיר, האלט עס ביי מיך אינדערהיים פאר א גאנץ יאר, נעקסט יום כיפור עסט עס מקריב זיין, דא האב איך שוין מורא, איין מינוט, דיין קאפ איז קיינמאל נישט אוועקגעגאנגען פון די בהמה, אין דיין קאפ ווייסטו דאס איז א קרבן, דאס קען איך מקריב זיין, און יעצט האב איך מורא, אה דו ווייסט א גאנצע צייט דאס קען איך מקריב זיין, האב איך מורא דו גייסט עס נוצן דורכן יאר, און וועגן דעם דאס וויל איך נישט צוקומען, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן נעם די בהמה שיק עס ארויס למיתה. דאס הייסט, היות דיין קאפ טראכט נאך אלץ אז דאס גיי איך קענען נוצן, און פארוואס דארף איך דאס קענען קענען נוצן? פארשטייט זיך מוז מען זאגן אזוי ווי רבי, הגם מיר ווייסן אז די בהמה קען נאר זיין ביז א יאר אלט, אדער די פר האט אויך נאר א געוויסע עידזש ווי אלט ס'קען זיין, אבער ווייטער דארף מען לכאו' גיין ווי שיטת רבי, אז די יאר 365 טעג, און פארדעם קען זיין אז איך קען עס נוצן די יאר און נעקסטע יאר. אבער איך האב מורא וויבאלד דו ביסט נישט מסיח דעת דערפון, וויבאלד אין דיין קאפ האסטו נאך אלץ דארטן, אה דאס איז א בהמה וואס מען גייט נוצן קומענדיגע יאר, האב איך מורא פון די תקלה פון הקרבה, און פון דעם זאג איך דיר ניין ניין ניין, נעם נישט די בהמה, דאס קענסטו נישט מקריב זיין, דאס מוז ארויסגיין למיתה. און מיט דעם איז זייער געשמאק וואס מען האט געלערנט פון די ריטב"א פריער. זאגט די ווי די גמרא זאגט די גמרא שמועסט עס אויס, הך דבת הקרבה היא טריד בה, דא האסטו דאך א בהמה וואס אין דיין קאפ ווייסטו אויך קען עס גיין נוצן קומענדיגע יאר, און אז דו ווייסט קען איך צוקומען דו עסט עס מקריב זיין, און אויב אזוי איז דאס צוריק א קרבן וואס חטאת שנתכפרו בעליה. לכתחילה האט מען געטענה'ט דאס קען נישט זיין קיין חטאת שנתכפרו בעליה, פארוואס קען עס נישט זיין קיין חטאת שנתכפרו בעליה? ווייל דאס איז נישט די נארמאלע classical חטאת. נארמאלע חטאת שנתכפרו בעליה מיינט, איך האב געטון עפעס א עוולה, איך האב געטון עפעס א חטא, איך האב אויף דעם מפריש געווען א בהמה, און אויף דעם זאג איך דיר דו האסט געהאט א כפרה, עסטו נעמען דיין בהמה עס ארויסשיקן למיתה. מה שאין כן די פר די שעיר, די גאנצע תכלית פון זייער כפרה איז דאך פאר טומאת מקדש וקדשיו. ווי דער ריטב"א האט אויסגעשמועסט, די קרבן וועל איך מקריב זיין אין א יאר צייט נאכאמאל, שעיר להשם, פאר כהן גדול, דאס בין איך אייביג מקריב, אפילו יעדער איינער שרייט חי וקיים, מיר ווייסן די יאר נישט געשען קיין טומאת מקדש וקדשיו, גיי איך עס אויכעט מקריב זיין. האט די גמרא געטענה'ט דאס דאס קען נישט זיין קיין דאס קען נישט זיין קיין חטאת שנתכפרו בעליה. אבער יעצט וואס איך בין דיר מחדש אז קומענדיגע יאר גייסט נישט קענען דאס מקריב זיין די בהמה, קוק איך צוריק אן די בהמה ווי א חטאת שנתכפרו בעליה. און פאר דעם זאגט רבי יהודה, א חטאת שנתכפרו בעליה גייט אויס למיתה. און אויב אזוי איז דאס זייער געשמאק יעצט. איך האלט, הגם ס'איז א ציבור'דיגע קרבן, גייט עס ארויס למיתה, און רבנן קריגן זיך און זיי זאגן ניין רועה. און ווייטער, דאס איז געווען דא די שאלה, פאר דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן דאס איז א חטאת שנתכפרו בעליה, פאר דעם דארף עס ארויס גיין למיתה, איך קען עס נישט נוצן נעקסט יאר פארוואס וועגן תקלה, די מינוט וואס איך ווייס קען עס נישט נוצן, ווערט עס א חטאת שנתכפרו בעליה פאר דעם דארף עס ארויס גיין למיתה. נאר די גמרא לייגט עס צו, דו האסט מיר זייער גוט מסביר געווען, מיין פר מיין שעיר איך קען עס נישט גיין נוצן קומענדיגע יאר הגם שקלים קען איך יא נוצן, ווייל ביי שקלים איז די תקלה נישט דא. וואס האסטו מורא? ס'איז געלט. דא האב איך א געלט, דא האב איך צוויי בהמות, וואס אויב לאז איך דיך עס איבערנוצן קומענדיגע יאר קען אויסקומען א תקלה דערפון, זאג איך דיר מער קענסטו דאס נישט נוצן, שיק זיי ארויס למיתה. אבער בעצם קען איך האלטן א זאך פון איין יאר אריבער צום צווייטן? זאגט רבי יהודה יא, און דאס איז טאקע די תירוץ און די חילוק ביי שקלים, וואס דארט לאזט ער מיר יא דאס טון, מה שאין כן דא לאזט ער מיר נישט, ווייל דאס איז שוין מער נישט א זאך וואס איך קען נוצן קומענדיגע יאר וועגן תקלה, איז עס א נארמאלע חטאת שנתכפרו בעליה, מוז עס ארויסגיין למיתה. נאר די גמרא לייגט עס צו, ותקלה עצמה תנאי היא. די גאנצע געדאנק פון תקלה, זאלסטו וויסן דאס איז א מחלוקת תנאים. דאס הייסט, אונז האבן גוט מסביר געווען די חילוק צווישן שקלים מיט אונזערע בהמות. ביי אונזערע בהמות האב איך מורא פון א תקלה. אבער זאלסטו וויסן די גאנצע געדאנק פון תקלה איז בעצם א מחלוקת תנאים. דתניא חדא אונז האבן געלערנט איינמאל, איין ברייתא זאגט אונז, פסח שלא קרב בראשון, יקריב בשני. פאר עפעס א reason וואס זאל נאר זיין עפעס א סיבה האב איך דא האב איך למעשה געהאט צוויי קרבן פסח'ס איך האב מקריב געווען איינס צווייטע קען איך דאך נישט מקריב זיין האב איך דא א שעפעלע וואס דרייט זיך ארום און דאס איז מיין קרבן פסח זאגט מיר די ברייתא יקריב בשני זוך עפעס איינער וואס דארף ברענגען א פסח שני פארקויף עס צו אים און ער זאל עס מקריב זיין פסח שני. אויב דאס איז אויך נישט געגאנגען בשני, מ'האט עס נישט געקענט מקריב זיין אויפן צווייטן, פסח שני האט עס נישט מקריב געווען, יקריב לשנה הבאה. זאגט מיר די ברייתא, האלטס פאר קומענדיגע יאר. ווייטער דארף מען דא גיין כשיטת רבי אז ס'איז נאכנישט געווארן א יאר אלט, די יאר האט 365 טעג, און אויב אזוי קען איך דיר זאגן ווייסט וואס האלטס לשנה הבאה. ותניא אידך, כ'האב אבער נאך א ברייתא, לא יקרב, די צווייטע ברייתא זאגט מיר ניין ניין ניין, דו האסט די איבערגעבליבענע קרבן פסח, לא יקרב, דו קענסט עס נישט מקריב זיין. איין מינוט, איין ברייתא זאגט יא, איין ברייתא זאגט נישט. מאי לאו בתקלה פליגי, לכאורה איז זייער מחלוקת איז געווען, איז תקלה א פראבלעם אדער נישט? די ברייתא האט געזאגט האלטס פאר קומענדיגע יאר האט געהאלטן, אה תקלה, דאס איז נישט קיין פראבלעם איך דארף נישט מורא דערפון, אויב אזוי געזונטהייט קענסט עס האלטן פאר נעקסטע יאר. מה שאין כן די ברייתא האט געזאגט ניין האלטס נישט פאר קומענדיגע יאר, מוז זיין די ברייתא האט פארשטאנען, תקלה איז א פראבלעם. און זעהסטו דא וואס איך האב דיר יעצט געזאגט, די גאנצע געדאנק פון תקלה איז נישט א זאך וואס בעצם יעדער איז מסכים דערצו, יא אונז האבן עס גענוצט כדי צו מחלק זיין צווישן רבי יהודה מיט די שקלים מיט די בהמות, אבער זאלסטו וויסן נישט יעדער איינער איז מסכים. און אויף דעם זאגט מרן עס איז נישט אינגאנצן אמת. לא. אין אמת קען איך זאגן דכולי עלמא חיישינן לתקלה. בעצם די צוויי ברייתות ווען מ'רעדט דא פון פסחים, יעדער האט מורא, יעדער קיין, כולי עלמא לא חיישינן לתקלה, קיינער האט נישט מורא פון תקלות, נישט דאס איז זייער מחלוקת. והכא בפלוגתא דרבי ורבנן קמיפלגי. די מחלוקת דא איז א זאך וואס מ'האט שוין קורץ אנגערירט. ווי לאנג איז דער יאר? אז דו ווילסט גיין איבערנוצן א קרבן פסח קומענדיגע יאר, מוז איך דאך מקפיד זיין, און דאס איז די הלכה ביי קרבן פסח, אז מיין קרבן פסח איז ווייניגער ווי א יאר אלט. איז אויב אזוי די שאלה איז יעצט, ווען איך קום אין א יאר ארום, און איך וויל איבערנוצן מיין קרבן פון פריערדיגע יאר, קען איך דאס טון צו נישט? איין ברייתא זאגט יא, איין ברייתא זאגט אז נישט, דו ווייסט פארוואס? ווייל זיי קריגן זיך ווי לאנג א יאר איז. אויב האלט איך אזוי ווי שיטת רבי אז די יאר 365 טעג, אויב אזוי קען עס טאקע זיך אויסקומען אז מען ציילט פשוט פון לאמיר זאגן פון פון ערב פסח ביז ערב פסח א יאר האב איך 354 טעג. איך ווייס אז א בהמה מוז זיין כאטשיג אכט טעג אלט פאר איך קען עס מקריב זיין, וועל איך צולייגן נאכאמאל נאכאמאל אכט טעג קום איך צו 362 טעג. עס צולייגן נאך א טאג, פיין, 363 טעג. דאס הייסט, לפי רבי קען אמאל זיין איך זאל שטיין מיט א פרישע ממש א נייע בהמה מיין ערשטע קרבן, מיין ערשטע פסח, א בהמה וואס איז ממש אכט טעג, י ד ניסן, און אינעם נעקסטן יאר זאל איך עס נאכאלץ קענען נוצן און נאכנישט געווארן א יאר אלט, ווייל ס'איז נאכנישט אריבערגעגאנגען 365, ס'איז אדורכגעגאנגען 362, 363, 364, אבער נאכנישט 365, קען איך עס נוצן קומענדיגע יאר. מה שאין כן אויב האלט איך אזוי ווי רבנן, אז די יאר האט נאר 354 טעג, ווייל איך רעכן אייביג י ד ניסן ביז י ד ניסן, און ס'גייט מיר נישט אן יא איבער יאר נישט איבער יאר דאס גייט מיר נישט אן, י ד ניסן ביז י ד ניסן איז א יאר. אויב אזוי קומט דאך אויס אז קומענדיגע יאר גיי איך קיינמאל נישט קענען נוצן די קרבן פסח, ווייל די מינוט ס'ווערט נאכאמאל י ד ניסן, די מינוט ס'קומט נאכאמאל די birthday פון ווען די בהמה איז געבוירן, איז די בהמה יעצט געווארן א יאר אלט, און מיין קרבן פסח מוז זיין ווייניגער ווי א יאר אלט. אויב אזוי קען זיין דאס איז געווען זייער מחלוקת. זייער מחלוקת איז געווען ווי אלט ווי לאנג איז א יאר? האלט איך א יאר איז אזוי לאנג ווי רבי געזאגט 365 טעג, אדער ווי חכמים 354 טעג. און אויף דעם איז זיך תולה. אויב האלט איך 365 טעג קענסטו עס מקריב זיין אין א יאר ארום, אויב האלט איך 354 עסט נישט קענען מקריב זיין אין א יאר ארום. ולא קשיא הא רבי הא רבנן. און אויף דעם זאגט די גמרא, ס'איז זייער שיין, ס'קלאפט וואס דו זאגסט, נאר איין פראבלעם האב איך, והא תניא וכן המעות. די זעלבע מחלוקת וואס מ'האט דא געהאט, צו קען איך עס יא איבערנוצן די בהמה קרבן פסח אין א יאר צייט צו נישט, די זעלבע זאך איז ווען מיט געלט אויכעט. אז איך זאל האבן אוועקגעלייגט געלט, און די געלט איז געווען פאר קרבן פסח, איך האב עס נישט גענוצט, האב איך די זעלבע מחלוקת, קען איך קומען אין א יאר צייט און נוצן די זעלבע געלט? אין איין מינוט. אויף געלט נישט געזאגט געווארן די הלכה אז ס'מוז זיין ווייניגער ווי א יאר אלט. און אויב אזוי פארוואס קומט אויס די צווייטע ברייתא זאגט מיר ניין דו קענסט נישט נוצן א יאר צייט דאס געלט. אלא מאי לאו שמע מינה, בתקלה קפליגי שמע מינה. אויב איז עס מסביר אלס תקלה, זעט זיך אויס זיי האבן פארשטאנען אז אין דעם קען אויך אויסקומען א תקלה. און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא קום נישט נעקסט יאר מיט די אלטע געלט ווייל דורכן יאר וועט געשען א תקלה מיט דעם געלט. מה שאין כן די אנדערע ברייתא געהאלטן ניין, תקלה דאס איז נישט קיין פראבלעם איך רעד נישט וועגן דעם איך האב נישט קיין מורא וועגן דעם. אה, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט די ברייתות, איין ברייתא זאגט מיר יא קענסט עס נוצן א קומענדיגע יאר ווייל איך האב נישט מורא פון תקלה, אנדערע ברייתא זאגט מיר ניין גיי עס נישט נוצן א יאר צייט ווייל איך האב מורא פון תקלה. און מיט דעם לאמיר יעצט צוריק גיין צו אונזערע עבודה, עבודת יום הכיפורים. איז האלט מען דא ווייטער ארומרעדן פון דעם שעיר לעזאזל. עס זאגט די משנה אזוי, בא לו אצל שעיר המשתלח. דער כהן גדול האט געענדיגט לפני ולפנים, ער האט שוין אלעס געטון, ער קומט יעצט צו זיין שעיר המשתלח, וסומך שתי ידיו עליו, און ער שטיצט, ער מאכט סמיכה מיט דעם בכל כוחו, ער מאכט א סמיכה אויף דעם, ומתודה, און ער בעט זיך אויס פאר כלל ישראל. וכך היה אומר און אזוי זאגט ער, אנא השם, ער זאגט אויס דעם שם המפורש, חטאו, כלל ישראל האבן געמאכט עבירות בשוגג, עוו, פשעו, מזיד, מרידה, דאס הייסט די לשון דא איז אזוי ווי ר' מאיר, אנדערע האבן די גירסא ווי חכמים, אז עוו פשעו און חטאו, על כל פנים זיי בעט פאר כלל ישראל און ער בעט לפניך, כלל ישראל געמאכט עבירות פאר דיך, עמך בית ישראל, אנא השם, און נאכמאל זאגט ער אויס דעם שם המפורש, כפר נא לחטאים ולעוונות ולפשעים, זאלסט זיי מוחל זיין פאר די חטאים מיט די שוגג, עוונות איז די מזיד, פשעים איז די מרידה, שחטאו ושעוו ושפשעו לפניך עמך בית ישראל, ככתוב בתורת משה עבדך לאמור, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאתיכם לפני ה', און ווען ער זאגט די ווארט השם, ווייטער זאגט ער אויס דעם שם המפורש, און ער ענדיגט דעם פסוק לפני ה' תטהרו. והכהנים והעם העומדים בעזרה, די כהנים מיט דעם מיט דעם ציבור וואס זענען געשטאנען דארט אין עזרה, כשהיו שומעים שם המפורש, יעדעס מאל וואס זיי האבן איבערגעהערט דעם שם המפורש, שהוא יוצא מפי כהן גדול, ווען עס קומט ארויס פונעם כהן גדול, היו כורעים, זענען זיי אראפגעגאנגען אויף זייער קניען, ומשתחווים, און זיי האבן זיך געבוקט ממש פישוט ידיים ורגליים, ונופלים על פניהם, ואומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. און ווי די מפרשים זאגן שוין דאס איז נישט געווען א זאך וואס איז נאר, הגם ס'שטייט נאר די גאנצע בוקן שטייט נאר דא, איז דאס געווען יעדעס מאל ווען דער כהן גדול האט געזאגט וידוי אויף זיין פר פאר זיך אליינס האט ער אויך איבערגעזאגט דריי מאל דעם דעם שם. די זעלבע זאך נאכאמאל, יעדעס מאל כורעים ומשתחווים ונופלים על פניהם. די זעלבע זאך איז אויך ביים צווייטן מאל וידוי, ווען דער כהן גדול גייט צום פר און ער זאגט נאכאמאל וידוי פאר אחיו הכהנים, די זעלבע זאך האט זיך איבערגע'חזר'ט דעמאלס נאכאמאל. זאגט די משנה ווייטער, מסרו למי שהיה מוליכו, יעצט דער כהן גדול נאכדעם וואס ער האט געענדיגט זיין וידוי, געבט ער דעם שעיר איבער פאר איינעם וואס ער נעמט אים ארויס, און די משנה זאגט אונז, הכל כשרין להוליכו, בעצם יעדער איינער איז כשר, ער קען ארויס באגלייטן דעם שעיר לעזאזל, אלא שעשו הכהנים גדולים, רש"י נעמט ארויס די ווארט גדולים, כבר, דאס הייסט די בית דין פון כהנים, זיי האבן אפגע'פסק'נט, און זיי האבן געזאגט ולא היו מניחים את ישראל להוליכו. מען האט נישט געלאזט סתם א ישראל עס ארויסנעמען, מען האט געוואלט אז די גאנצע עבודה אלעס זאל ווערן געמאכט דורך כהנים, האט מען געשיקט דווקא כהנים און זיי זאלן ארויסנעמען דעם שעיר לעזאזל אינדערויסן. אמר רבי יוסי, זאגט רבי יוסי, מעשה והוליכו ערסלא, ס'איז געווען אמאל א מעשה, אז ס'איז געווען איינער ערסלא א נאמען פון א מענטש, וישראל היה, און ער איז געווען א ישראל, און ער האט עס ארויסגענומען. יעצט די ראשונים רעדן דא וואס וואס איז די מעשה, וואס וויל רבי יוסי דא ארויסברענגען? אנדערע זאגן אז ער איז זיך חולק, זעסט, ס'איז געווען עפעס א מעשה מ'האט געשיקט א ישראל, דאס הייסט דו זאגסט מיר אז ס'איז נאר געווען מיט כהנים? ניין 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 מ'האט גענוצט ישראלים אויכעט. און אנדערע זאגן פונקט פארקערט, רבי יוסי קומט צו באשטעטיגן, יא מ'האט נאר גענוצט כהנים. איין מאל איז געווען עפעס מ'האט גענוצט א ישראל, די ערסלא אים האט מען איינמאל גענוצט, אבער נארמאל איז אייביג געווען כהנים. דאס הייסט קומט רבי יוסי דא מחזק זיין אדער מחלק זיין? דאס איז א מחלוקת וויאזוי מ'לערנט די משנה. דערציילט די משנה, וכבש עשו לו מפני הבבליים, די גמרא זאגט שפעטער אלכסנדרסיים, אז אנדערע סארט מענטשן, קיצור ס'איז געווען דארטן טראבל מעיקערס, וואס זיי האבן צוגעיאגט דעם מענטש וואס שלעפט ארויס דעם שעיר לעזאזל, האט מען אים געזאגט גיי שוין גיי שוין, ווי לאנג וועסטו האלטן אונזערע עבירות, מען האט אנגעהויבן צו שלעפן שהיו מטלטשים והיו מטלטשים בשערו, מען האט געשלעפט דעם האר, אדער פונעם שליח, אדער פון די בהמה, כאילו מען האט אים אפגעיאגט, גיי שוין, גיי שוין, גיי שוין, מען האט געזען מען קען זיך נישט אן עצה געבן אזוי, האט מען געבויט אזא גרויסע בריק, און דורך דעם איז ער ארויסגעגאנגען, ווייל זיי האבן געהאט די פראבלעם שהיו מטלטשים בשערו ואומרים לו טול וצא טול וצא, כאילו האלט נישט אונזער עבירות לענגער, גיי שוין ארויס, גיי שוין ארויס, איז וויבאלד זיי האבן געמאכט די פראבלעמען, האט מען געמאכט א גרויסע בריק, און דארטן העכער דעם איז ער ארויסגעגאנגען פון די עזרה, אויף ארויס פונעם שטאט. זאגט די גמרא יעצט, ואילו בני אהרן עם קדושיך לא קאמר. ס'איז אינטערעסאנט דא צו באמערקן, ווען דער כהן גדול שטייט דא מיטן שעיר להשם, שעיר לעזאזל, און איז זיך מתוודה, האט ער נישט גערעדט קיין ווארט פון די פון די כהנים, בני אהרן עם קדושיך. און פאר דעם וויל די משנה פארשטיין פארוואס. פארוואס רעדט מען נישט פון די כהנים? איז לכאורה זאגט די גמרא מאן תנא, ווער איז אונזער תנא פון די משנה? זאגט די גמרא אמר רבי ירמי' דלא כרבי יהודה, לכאורה דאס איז נישט רבי יהודה. דאי כרבי יהודה, אויב וועסטו זאגן ס'איז שיטת רבי יהודה האמר, ער האט דאך געזאגט, דאס האבן מיר שוין געלערנט פריער, דאס האבן מיר שוין געלערנט פריערדיגע עמודים האבן מיר שוין גערעדט פון דעם, ס"א עמוד א' האבן מיר גערעדט פון דעם, אז יש להם כפרה בשעיר המשתלח. רבי יהודה האט דאך געהאלטן אז יעדער איינער האט א כפרה מיטן שעיר המשתלח. און פאר דעם זאגט די גמרא אויב האלט איך ווי רבי יהודה אז יעדער איינער געהאט די כפרה פון די כהנים פאר שאר עבירות, נישט טומאת מקדש וקדשיו, אבער די דזשענערל עבירות, איז געקומען אפילו פאר די כהנים דורכן שעיר המשתלח, אויב אזוי פארוואס דערמאנט ער נישט דא די אידן? ער בעט נאר פאר כלל ישראל. און אויב אזוי וויל איך פארשטיין דא מוז זיין לכאורה אונזער משנה קלאפט נישט ווי רבי יהודה. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אביי אמר אפילו תימא רבי יהודה, אביי זאגט ניין ס'איז רבי יהודה אויכעט, איך ווייס ס'געווען א מחלוקת דארטן אבער ניין ס'קען גיין לפי רבי יהודה אויכעט, פשוט, אטו כהנים לאו בכלל עמך ישראל נינהו, ער האט געזאגט טאקע כפר פאר עמך בית ישראל. נו, די כהנים איז עפעס נישט א חלק פון עמך כלל ישראל? אוודאי יא! איז צו זאגן אז רבי יהודה האלט נישט אזוי, דאס מיינט נישט, די פאקט אז ער האט נישט אויסגעשמועסט די נאמען פון די כהנים, דאס מיינט נישט אז זיי האבן נישט געהאט קיין כפרה דערמיט, לפי רבי יהודה אוודאי האבן זיי אויך געהאט א כפרה דערפון, נאר זיי זענען דאך א חלק פון כלל ישראל. איז ער נישט געגאנגען עקסטער דערמאנען די כהנים, אבער לעולם קען איך זאגן אז דאס איז אויך שיטת רבי יהודה, יעדער איינער איז מסכים לפי רבי יהודה אז אז יעדער איינער געהאט א כפרה דורכן שעיר לעזאזל וואס גייט יעצט ארויס און מען גייט אים אראפווארפן אויפן בארג.